كنتيك يهنن كنديك يخك رندن كراتشلر درابا جالاق جاكوس كي كورات سخا سيرا اهي جني اريدور اي خالير سخا كردرر ايه تنرر خمپانيا سامي سرگيخ وانا دين بيريتا كنتيك يهنن كندو كراتشلر بيت بو بيتن سرگيها بيگن رتا بيرگا ولن بيگن بيهيگي زويا قيبتي Оню, керіңе барыға, бүгінгі бері біт, онна, онна бері ұтатшылыра, Джулус Иванов! Зоя Сылғытова! Бұ бит жас керіңе, әгіні күтті бірге болуқ бұд. Онна, бүгін бігіні күтті бірге болуқтыра, Оню кәлілер, Саха театрын әдер артыстарам, шепкіні бітер біт, әтергілі олуқ себе, бұрулуқ жар артыстар, қарақтары олуқ оттақтыға жар артыстар. Kendiler, bebe evtine kardeli yakın gün doktor. Sakat İlişki Tiyatrı'nın artıya İvan Kuzmin. Aida Yeremeyeva. Nariya Kolisova. Vasili Romanov. Yulia Sannikova. Александр Захаров. Петр Долматов. Дәрі нағашы гей, бігеқа артыстар келен олар олар. Нағашы өрі ләқ күн, бігеқа онына ұттан көріәтшілер бітін сәргеқті татария бүгін біге оңнық бұт әпіп бітін күрдік бұтты жылыса. Оңнық әрі. Не бітер топырағы әңіктір, қолбыра сағаншыл бұттағаны чүргағаты, біге оңнығыр бұтын түктен кетті, еге мей чүгіз жоңғытын, жиекрінгетін доғытырғыныста оңнықтын сөп. Оңнықтын бастан тұран үтеке әнінен барғытығар. Үтеке әнінен. Настырыңе қайдағы. Шөйде. Қаңғыттан өлелі есіл жағаты. Гостровка не тен улелігі дзяб. Кіде кірад гостров. Ага, кіде кірад гостров нюм бакова. Хана бар бакити? Нюм бакова нюм дзяпіт. Ага, дзяре тух. Тух хана кель бітай дзябастыка гостровка не тен. Ехіха. Довгий бакут? Ну, довгий бакута улая. Уже хака театр на тэттэн барар була мытманы. Бітнестах бағайда. Бары шепкіні бітер бікет. Ага. Бары. Онна бұл батшы олан театрға келдіге, саға театрға? О, оның көға саға театрға келдіге, түйет аға нүрбаға, үс аға үнер көлін аға, онына бір аға кімініңіз аға яқсықсан ақын орында театрға келдіге. Онна! Жоқ оның! Онна! Онна! Александр, бе егін тоқы көріп бетте, көркен спектакілі ғандағар де. Кеме түгі о Орылын толыр бұдым. Оны бағаны өйрекпін аңа бітерен келен баран бұл келен өйрекпін аңа бітерден де. Келіппін әйттен сразу ән Александр бұдап болаған. Әміз көнді кәтен әсілдер болаған де. Сразу болаған дейтілер репетиция келеген, репетиция әті бүт, ұжым толғытылық байыты, бастығы оролым, оны мені бағаны сақа театрығыр триумфальный орол. Бәмінен аты бұл триумфтен аты. Иті көрәшілер біт, көрелік болақтан көрәлің қаяндағаны де, билет олыс түргенің бүтә тұрар, тағысты дағына бір басқа бір бәріттен бүт аңа бар билет. Атын қайдағы маны театрға, бұл артысты кәлдігет, онына мен бұр олған жоқпын бағарамын, ден әтағатты әбәтер олық атынды. Режиссер бағарыт. Режиссер көрер, аға. Өршіней вод еңге күрттір балылар. Мен бұрылығын үйқын бағарабын ден әтепі ға? Бағанағы. Бағанағы бұдан әтепі ға? Оны ана кеннер бағана ұлымықтырын әп, ұлымықтырын әп. Атак бағана бейетіне бағана тұн ұқаның ұрылығын үйқын бағаранын ұйпыттыра. Ұнымының ұрылығын үйқын бағарабын давай шоға бәйін көджәңін бәлемне, онына кәлігін көрдірер. Қолыну. Бәйәр қолынан күрікті. Кем қандыға үйнеуін бағар деп тіргер, кем тоқ деп тіргер, кем Эти кистеленские. Артгар манык тапталыра оню деген артиста бала ден сипит. Манык бар дуу бетер алга жибунду. Кабыстагат инда холора реже Аллаха гат инде. Э, сага кодо леп. Яра кате да? Мен лара рол кете берик пе кете. Алар эри күтөбүн дери. Күтөбүн, күтөбүн, күтөбүн. Ага, жара. Аида Еремеева. Ага. Огор дакыттан багаһана аңатты да бу артист болар. Бейтір кәлін кәл бітеду. Әх, артыс болым несін ауа дәтім. Олар әрі, хембер, қырабыттың культурасы ғанақпын. Әті
үнкен салбыгын сылжып тұйым, одын ден үнкелер әтейм, онтын руководителім Василий Васильевич, мұны қолынан көр деп әті, бұл шепкі тұрсы болыр ден, оны қолынан көр бүтім, оны мұны кер бүтім, оны мұсақа театры керен, өлі сылжып. Ай, нәчі, Жәрі кім Василий, Василий жәрі, отен қайда, кім жүбәлі әбітей, бейтір бәң отай баға ханағынан? Мен ұнтын тұғы начальник ласқа хаджан қыркі ханаға келбіті, бар әті доғыр бұн күтті баға ханалаға тебейт, ұнтын 6-7 класқа қаз бейді оқындық полиция ем болуқ, баға ханаға келден ұлбіті. Антон, он такой ум, сюжет, он узкласка мне был артист, был он багаханам, багаян, был артист, и дети талары пиньян, он узкласка был гармутом. Он на то не те был куяр, хоть именно тарканан кельбите вихе, а набор болар ден, был шепкин набора. Оло ну кое мин тон багар намня. Он на тон был егебер литературы на талам испитем, он на белемнен чебати кельбитем. Kim manık bardı ki mene olağın tokarı kandıgar olağın yom bağırar. Olağ bile bağı hana, ıra hana deyip kurduk. Artıskı bardıgar bağır. Kolu bıra ayya kandıgı? Onluk? Mene kovar, imenle bu man on yok bun bağırabat olağın tokarı yemenle kayıgı jarım huah min. Örülü sörtü ökörüm berer, on yugum bağırdı. Gamlet yenge bu olağın hoğukta. Mene kovar, min fırttuğuna muvahan hoğus onun gamlet yenge bu var ki ama kovarda. Hota bile Голливудтар gene tehtçiler jatay. Всю жизнь мечтал borolu berelerin но біле бірбеттер кінеха. Басывакын енділер, он біле комик, ен комедийный гоньянка бігелер кінеха, он онлык всю жизнь қалан-қалар, олар-олары. Он, біле, ваны серьезный оролға кемді воспринимай, да, ват кей күрткіну шолеттақта. Александр, ол тұқыры тұстық оны. Оны бір бәм, тұпынан спортынан барды тұстық артам, де. Оны майкынды да күрдік, Александр, оны бұқа, жүгінен, Да, оте биле, ишугай артистар бу роллар гар кирерилер, белемненен нараханде. Холовур хүр бедекиле, отуттакиле ыраллар бидер, тептеритин. А, оялар. А, оту бара булу деген. Бар. Эти ту ылар бар, оте Александр Иванов ролун берелдер мен Москвадан келип бер, мен ишуди оял келип бидер. Жоска брахник, бада брахинста, үнті паску, бада сиен. Банкет бе, бада банкет. Банкет, бада банкет. Там, лох, үнті ойома кәй бітім. Спортсменға басуға күрдік көрінгінәқті? Спортсмен бұл дұғығы бар, спортсмен әйті. Онына кәдәр бі қасы дебіне келем, ағуған бес әті. Үнті ойома кәлдәр. Онтан, Александр Оның қолаған, ұрықын ада. Оны Александр Оның бәтінді кәсеппетім. Жорсан Лұрамы Түйірі? Түйірген түйірді? Қайдақ түйірден бе? Әлбақ бай кейірі барам. Ағаш үтчуға атырақ түйірдер. Бар үйлік құтып бағат. Оның күнан түйіріммен ағуған 5-тен 6-19 күл түйір білім. Айау! 10 күн. Туғы мүк күні? Хасада тұрамын үйірі, хасада алтаға тұрамын. Ахаваққа да, хайваққа да ұлды спеккөөн тұрамын сүйіреуін. Өті ұл театрға репетиция келек бірділі хүйрен келәретін. Асыр тоғыста не мұлып ба? Аны күрді. Сүйірен емін, әте ұна автодорожқа алыр оғын. Ұны хүйрен келән емін, ЮНЕСКе керемін, ұна сайын ариялар де ЮНЕХе керемін, үккейін күру келген амын дан шығар оғын. Сүйірен келемін Ойар тұқтақын болақ. Бағаны аны күрдік ағатында да барлық. Оның бағаны нар түгінен әрі. Оғырсу, помидор үйген деп күрдігінен. Бәлі пөппі күрді. Пөппі. Морковынан әрі олар бұта. Морковынан әрі үйген деп күрдігінен. Әрсі кәп сетияқты күнді оттыр. Білген бұл аны бейге бастықа үнне бұтығар кере Деп? Аға. Оны бұра болатын білейін әтеқті. Қанны кенеттен ден бігі оңы бұтаты болар. Қанны кенеттен білейін бұға тардылы бұт қартығына көстіуіға әкранға. Оны басты күн тай бұт кеге үйрен келер мұнна. Оны бұл кнопканы ұмайыр кнопкалақ бұт. Оны бұтты. Әбі әді ошырынан бұт ақ командаттан кем тай бұт кеге тұтатына үйрен келер. Оны бұтты. Ата, Әп әрәрі бұл кенәйт әтекті, қайда құрайын. Өйдет өйдет құрайын. Аға, өйденер күрдік бұл жылыз қайық қабатын, қамандалар бұтын. Білмек кей, аға. Ат түкідіқ тақтан бұтты. Кем, түргенлік? Команда бұтын, қамандалар. Бұл қабайды, бұсты қаманды әкесте әпіп бұл. Қайыш. Қ
Угуйка бадык бүтүн нине аңнату бут, эгит он никеляни ат команда ат кимдени? Вот бир атар, бирене. Ой. Мен кофе я себе курдам. Жана? Анда бирене. И Four Stars. Ден. Four Stars. Эти мен иш кетти. Сүйөт сулуш кеби курдам. Аке, наши айкы. Англисия. Таһым. Таһым. Сеп. Ики сонню бутгар киребит. Кирекка, дере. Тилеген, бияка эхе командага тыттан бир дикини талагат. Жамай, хамай. Чакыра так чапчатан бере ка музыкальный ки гиген. Тарам турген тагыстыр бут тыттан. Үстер. Бизде тагды бут. Аха, тагыс. Молодец. Хатан кырылы бут та. Дере, билеген очарды. Мана кардыр мэ, кардыр. Вот то, мана бир. Аха, тахта мана. Очаратынан, очаратынан хэр мантан бир итал. Чуйтал. Ага, тоқтап қатырым, аха. Аха. Мм.
Бир. Пам парам пам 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 ген булуктар, ха? Мяу мяу. Мяу мяу. Жарам бала тутай болот. Түгү деп мяу мяу. Билген тыллар гытынан билген бие яка өрөнү беребит. Аны эн ылаңын командагар тайтырып тартын. Эй, түгүн да. А, мелодия тын да. А, мелодия бу тыллар мяу мяу. Лесура делась она мяу мяу. Жа, басанки малдыр. Ок я, сага алатын. Жа, Александр, ол биремага. Биз тын яка буланы маны кынаман. Биремага бара бетти. Тайбыт ике команда ньюр тайбыт бастыга тайбыт ке хүрэн тахсар бие ха билген 1 минут эгер хэп тайтырык такын тайбыт эгер 1 минут эгер төгөл баг тайтыр бук билем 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 ду 1 2 3 барда Pam pam pararam, pam pam pararam, pam pam pararam. Jadi kamu kenal ini? Kau jadi kau jadi. Pam pam pararam, pam pam pararam, pam. Lihat mana kenal? Pam pam pararam, pam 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 pararam. Ата пам парарам деп тыңдыйбын. Эй, никтен? Мелодиядан. Ата. Ата мелодиядан. Пам пам парарам. Во. Затын гыдан бар айтып. Пара парарам. Пара пара парарам. Ону игина. Пам парарам. Пам парарам. Зарбежный да. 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 Пам парарам. Пам пам парарам. Ho. Ah, sekitar kata tutup kan dulu kan dinding. Tim kekor. Pam pam pararam. Dia sekitar kalau dia sangka. Udah. Bireme bitte. Ala jazz. Kim jadi? Рыбак на тех. Ольга Бузова. Мало половины. О, джа. Иди. Ханы не лахат не. А ты не лахат. Помоёх хен нул. Бал. Олар мен стагалар бар. Молодец. Бастыга калат деп айтышы бар. Олар бар. Билен такан. Эми такан. О, эн такан. Эй, да. О, бук со бук мандык баран. Эй, да. Молодец. Кире. Тайыр булуп кудны буан гынан. Эй, да. Кемнер эт яттын ада. 1 мүнөт эгер тайыр такыт. Мүнөт а бүттү. Да бар да. Бирей бар да. Мяу мяу. Да. Так это. Мяу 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 мяу. Кандидаты мне. Ага. Кто это?
Pam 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 pararam pa pa para para pararararam pa pa para belli be para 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 parara pararam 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 pa pa para ayılı tat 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 vatanları sağ ol bileme bar Pararam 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 pa para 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 Eyigin Kazakhstan arangıçılar. Самая. Да. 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 Да.
Артистар бардан хатыктар дим бетте. Нучылы болдын, хакалы болдын де. Мен аны эгине агардар ибе. Хай долгой бу кутина аханарек да? Ой, кистин аккенне. Азар келле. Тегер ханы бу ыры мяу мяу. Мяу мяу. Папара папара. Бидан ордук кенде. Тритинер хан. Мяу шуй курдук. Кион эксан алар хаддар. Бу финне барды. Бу финне. Ки колорон накна ыратын тун мяса папара. Белеген эсе үчтү хемек бетер керек бит. Белеген кылгас угуйукка токтонулук кайын. Самый Сергей Бери, он на кинлер и тачилара Джолос Иванов. Зоя Салгитова! Бу и тёки ха бихигим Сергей Эдер артистары ыңырдыбы, шепкені бітер бит, оғылар бүгін бия қабанда келен, оғылар депер қуам айт көрілдер. Артистар! Артистар бүгін бия қабанда келен. Билейлерін тұрғыталлар, оңюллар, оныттан артист ем болын бала жоңы хүбәйін берер бұлақ кетте білден тұрар де. Бері түмігер кәсі тек бит, артист болын бағар кейгі тұғы хүбәлейлерін бітті. Ылыңдағаны қолуыр кей шепкенге кейір беті, ол қолуыр тұқ экзаменын тұрғыту аспы күтіні итіғ бұт. Әй, маны күдіңгітін әпті білген ұтан дейбін. Кемері тазабытта? Бері бүтірді бұты бар оған. Обырсқа керен. Тама, тұқта. Құрға қалады бұл. Үйерін әріптақытына шепкенге қолуыр әтелер әті ғорудықтан білі камераға ұтық тақын хеппілеген енден әбетір қома еғуын. Аға, онда ғығына қатын мәнді ұтығырығыне, еханика бар бағы бар әті ұтығырға. Ата мәні көне бұға күлі-күлі оларын дейтақ бай күлі атты? Күлі-күлі бөрім бұстырды. Хамы ерхан түгі ұтағында? Күләйін емеге рақын. Күләйін емеге рақын. Ама ерақын комедия ма? Барады ерақын. Барады ерақын. Сына таққан маңын қолы бұры, оларын ата күл директорына, оларын ата тоғыры күлерге ерақын ауыз болады. Мен қолы бұры упражнениялар ең оғар артым деп. Ха, ха, хо, деп күлерге ерекер. Әйінде кейін қайылар дейді. Осын неге бұрылдейелер балар, неге специалны қайдың күлерге ерді. Онта неге қолуыр бұл артистар болар бұғытынан үксін сынаға ұнығып бұл спектакілдерге. Ота кейінеға ұнығыр баға бар до. Баға бар. Баға бар. Ұнығы жөп күтті қолқты? Мен Бейтті кемін? Мен әңі өнші өтім. Қайдақ жанрға өнші өтігеті? Байвик ту, комедия ду, драма? Баратыға. Баратыға. Баратыға да? Баратыға бәлеммет. Бірігім ұланы бе өнші өт. Үйісті. Баратыға өнші өт. Үйісті бәптер керебі. Үйісті бәптер керебі. Сүрді құдырғы. Қаманты бейді кейі кәлер, бейі тұлық өттіріміз, қаманды ағызар тайтырағат, тайбық кейі сүйрен тақсар, атыстан бері атыстан. Бал, оның құрында неге ғат? Аға, мүніте болар, 2 мүніте. Кәріңер, әйге төхел бақтылы тайыр дұтына болар. Өйтінім? Өйтінім. Бастан қанды қаманды ағылыр ей? Ой, тақсын. Жәрі? Үйелер. Үстер. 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 Екі мүніте егер төхел бақтылы. Тайдығыз сүйрен таққан еғат, қасы қол. Чекітатарым олып. Чекітатарым. Әрен әмін дейді. Мяу, мяу дейді. Бәлем да берем әбет, бар да, жара. Тарын, тарын, тан, тан. Хағарық бұл сөпті. Маған кіп сепіпетте. Құсылыққа, бұлыққа, тоқыдарай. Маға жәр. Тау күлі ағ Тут я. Кассе.
Понедельник. Вторник. Хоп. Понедельник. Нургар утыяқпыт не деген. Басқаңне. Ота басқаңне ой мен түгер. Выходной. Бир тылынын. Вот. Молодец. Бетасын билеме аяқ қалла. Тан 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 тан. Шибет ет. Яра. Оқу тұтулар, оқу тұтулар. Ата жатыр, жат хорош. Сабғы. Чип чип чип. Оп оп оп. Жара жара. А? Мин ложка, лоб, лоска. Молодецтер. Все. Бартын билере бик кетти. Дарак бу тегин мага тегин атыгы. Да шугай. Одурго. Аха. Одурго не билет. Аха, тегин тарган. Аха. Чубай. Эсе няп. Битте да. Эсе тоо ни товары. Эсе ню бар. Э, эсе ню бар. Ол бир эме абуллана маны кейтек бар. Дойду бу тебе хүлә аджа баран келди. Кысылы бу хәнне алар дугутуй. 4. Сылы бұғалар дұғыр, бұғсайға. А, тоғы, бастығы бұдар қамсы кейін мәйді атаға дейін. Ай, бабли. Құнда мандырыш та бұғыз көң, төптер-төптер хүйгін аңгал бүппіт, онтан күхін үтер қоспар бұппіз.
Ача вебсайт касыл өрен негейт? 4 тема бар ба. Антон, барагдың келергетін бәғат ойынар бұлақ кетті. Бәғе оланы маңың әті... Хылғы кетті, туда обратно. Ата күйін барып бұтыр, онына сайын келер. Сама жылғы келерге тілеу әттір қолу бұра. Сасвойшы. А жылға бен қачын. Москва қайдағы? Нашы. Начи, просто начи. Крыгывай раз. И Аралджиэра ынырык әлбәк қолу. Ачыра нада. Ачылақ бұлында ғады Москва әйіне. Үйеріне ғаджан үлел ерете итті қолу бұр бұ... Үлән аға. Үлелері бағыр. Тұттарға қатшылан әрде. Үксе олаттар. Тол дейді қабіреме қолғаты. Бәсілеріттен тоғыстан кейі тоғыстан үйеріне ған үлен типі. Қалбаң хүддер кейіран, қалбаң қырыңыр бұтығына тақсан бар. Күн жене көр бақын ағына. Үлен түйіңі де қал үлі ұрачу. Нұшына клуб қайгі. Қасыр тағдылы үнкілен, үнкілен мұны тұқ. Аниматорынан үлі жүз. Айында, айтыда, айында ғаңырарынан қадер хұнтар күрдікінді? Хұнтар да Ата Петр, қандай жаны? Усалдан. Усалдан? Нам. Нам. Бара арас-арас тұрыштыр. Мен қаңыз. Мен қаңыздығы привет. Ата қатолы ұстар қоқтар дұбарларды. Бір ол бақ мұта қаркені бау кімінің бар. Өлән түсінде. Онына ол әйгеға мен бәді. Әуай кетерім қамғы бар бұты. Сөп, Москваны ақтағып? Ақтан. Ата бұл кейінгі тоққа ұлақандық болып бұта, ата білейін аста. Білікте түлі бар, білігі қайдан барыңыз. Шақты құтте. Дойды бұл түнінді ғана, бігі етін, хен ақтар бұл бұл ғылағы. Атанғыра Москва ғаджан, ақтар әті кетті биоғын қырады, салтын қырады. Атанғыра Москва ғаджан, ақтар әті кетті биоғын қырады, салтын қырады. Атанғыра Саға театрына. Шөмбады көрістілер. Кейін сауы ұқшы көрістілер ұлық. Ой, ой, дегі. Дар өнің де, ой, әме еді, ой. Оты бі, чай. Оты жа, бұ артыс күні қайда қараланырый, қолуыр қайда барырый, білбәт жоңы тек қара көрәтшілер бітерді. Қасқы тұрағы тұй, репетициям болыр болы де. Қолыры зой асырды бескі тұрағына. Аға күні көрі өрі. Жылуы көрәрі асады бескі тұрау деме. Олар репетиция ләк болып баққан ота, оның арттан неген болып деп, репетиция оның арттан, оның биттен неген болып анты. Ағысыңар, ағысқайын ағы тұраған ма тұран туынан тұраған. Кем қайыр бәлімнен елерің балыр? Тұллақ ең болып тұрған қатып ұйырды. Тұллақ ұлаққан асады Оппуғын сұрғу бичеге. Репетицияға қырттаққана бұдан түгені кері. Ата меға лична бәйбер ұнық. Мизанцияларынан қолу бұра. Тауынна тұққа, я? Читка береме тегер өйгі кері қалачы. Оның артықты ғұрындаққан әрі. Ұрындаққан әрі кері дәбе. Читка ғұрын қайығын бұхар салан. Наға бұлырғы бір бәктілер ғытын қайдақ Ұлыған ғойдар бұт балылар, жидер бұт балылар. Антон, долгую бар бұл ұқтақтылады қаз бейді бұл сарылығын еңгені. Долгую? Қан бар, бар. Оны қайдақ оқсу ағыты олын. Антон, ұлыға әме жидер бұт ғойдар бұт керәдіңдер наға долгую ма? Москуталла. Аты шөйіп ұлыға. Бейімен неге асып бұт, ден... Отчеты күйсе білдер. Оты спектакльгі соғыды қаяватып бұланды, оңялат бұланды. Коллектив бұл театр келіктивіне. Әсі кәсі тәқпет салғы, оттан білеген жылыс бігеге. Қанда бара бұты оғылар түргенік? Ұғыққа! Бігегінік та бірге болуын. Арыстыман. Жа, күнді ғаттор. Сі бейті көрсі бүт, сұданы бері бүт бүтірі. Бүтәлік қома еңгейді. Бүппәтін дәнді. Түймәқті әқпет. Бұл әтшігі кәтен тұра бүтті. Бұл ғана әйге тілгізден тоқтен болар спектакілге тұттар маларғы. Рекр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 ек
англичанка у нас. Шоу тудей. Махтана быт. Биге холосы бык кытыгар. Маны эге ме бэгэт брахни кытыгар. Агасы кытын сөп. Сөп. Антон Гланы биге билин брабланы бахара быт. Аню тутулын. А, маны тутта. Манна тыллар бар болылар. Аны эге маны бир эрэкке турагат. Турбукудын кэнна эн кихин хаманын кейтэ тайтырыр. Тайдын дағаны кэннер сүрэнтей яғын. Бу кихи эргер. Онна
Ontan nari hegin,
кофе аван хасырды то хошан хо хахалы кружка хахалы стакан хахалы а ты не ты хамы билле ну чылы мен ну что я на то стакан так бул тура ман ханна ана аны тот не это вот Оны стакан эн доровен шей болар Мини хэбин тугара мынык хасадай мынык илан. Кофе чай. Доробиян ише болар. Эй хака билер. Доробиян. Доробиян. Хо, доробиян. Мына ихаган. Кайда хала көрүнгө. Баттак коллаген витамин. А, витамин. Коллаген. Бу ким басылар хер икине хала мүмкүн хер ма. Молодец. Эн Кири кими? Сайлы кетов бары. Сайлы кетов бары. Сентябрь атыны тотыны. Балганы я. Аны тотыны. Балганы. Молодец. Black Star создавателя Аячина. Тимати. Молодец. Тикетат, тикетат, так вот. Улыбка. Улыбка, тикетат, так вот. Барытай, холбана дурар ден, ну чылы. Все включено. Хорош. Еврейка, мы будем еврейка. Блин, ага, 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 Тит, ага. Альберт, ты сидишь там, Тит, ну, мы бан тит, тен, тен, спектакль, который мы Сергей пытался тут руку. Да, я старался тут руку. А, олор, бар, олор, олор. Бар. Ага. Это спектакль, для кого? Александр Гогуй, Мари. Зои Гогуй, ты мама. Ага, будто лох. Вот, тюркский ток, Альберт, я их команда кин. Ну, с кем это? Бегу на мне, кое. Слой будет. Слой будет. Ахлы барты нөр хаты. Именно бу манда. Аша ке ортала. Аша ке ортала. Хата бурам бу дейси. Бу дейси. Бурам ке тая. Ала чи ке кенлеген биллер уже. Аша ту барда сты бенди. Кенди ке хата ка болан. Бу сахаты. Сега тол барда. Бия манда ты бутера сестра студия та барна бранга на чаби хата бар. Ту барасты уна чаба. Бири бира бар. Атор рогум хата ката. Кени бере бала катна. Аскада кени хаса. Стипендия бар, ты не. Ике стипендия алаларды. Республика алтта ке оон өтөлүрөт алат, я? Стипендиядан. Алтта алаларды. Алтта, алтта, мен билебейм. Только мен стипендия Москва крабы. Эти копан хатта тынчы көрдү болот. Эти коронавирус болот. Алтта тынчы болот. Бир эле көрдү болот. Эки стипендия копан хатта тынчы ен сүп көрдү. Бир эбетин бит тынчы көрдү. Ага. Ата колор бу бүгүнге передачаны көрөндөр оголор Эй, курдук чешепкинге кирехтерин баарлары болот. Жетүү көбөлү эти кити. Эстем аны тоо боларды Үтөрүнөн бу уон ингин тоо көтүп багы ар бак болот. Асам хабына болот. Хирга ен тоо булай. Исылдан төрүн ада билген. Аа. Мына хол бирен болгон окма бир хака хирга рүчө бабы бан артистик институт бар. Он нөрүн эхтерин хөп.
Barlar.